Doa feelt sikj mau rajcht fein, wan eena soon schwoaten Paletta kaun enne Haunt haben. De Weisheit fangt aun, wan eena dän Herrn fercht. Dän Heiljen kjanen lieren brinjt Vestentnis. Vestentnis, daut kjemt werkjlich hia von ut de Bibel rut. Wan wie de Bibel studieren doonen, doa kjemt Vestentnis rut. Wan wie dee nich studieren doonen, von wua sell wie dan Vestentnis häanämen? Doa wia een kjliena Jung, nata Jung, bie dän Goastommel, un saut hee bie sienen Voda un weet nich, waut hee sien Schlajcht doonen well beschmäaren, daut sien Voda am nich waut doll sent. Hee saut bie siene Oam un pult am aun de Hoa. Un opp eemol fruach hee dän: "Wuarom hast du doa wesse Witte mank un hia bowen gaunz kol?" Dan sajcht de Voda am daut rein fuaz, wäajen du emma soo gaunz bettalich sea frakj best, un dan weet schlieslich nich mol mea, waut eena saul doonen, un dan woat eena kol, un dan fangen de witte Hoa aun. "Aha", sajcht de kjliena Jung, "nu weet ekj, wuarom ons Grandpa hia runtom Witte haft un gaunz kol es." Jo, de Kjinja moaken eenem väl denkjen. Wie haben sas Kjinja, un dee sent aule befriet. Un wie haben 19 Grootkjinja. Aules jerode Kjinja, sea moodich met onse Famielje. Un freien ons sea fa onse Famielje, waut wie haben. Un miene Fru un ekj, wie schaufen uk mank de Tarahumaras, krakjt aus Jacob aul sajen deed. Wie vemissen onse Kjinja foaken sea väl, wua eena sikj sea foaken schuldich feelt. Aus Voda un aus Elren, daut eena de Kjinja soo väl vemissen deit. Oba onse Drockigkeit, daut es eemol soo aus wie Dietsche haben, wan wie eemol waut to hoolen haben, dan sent wie drock un dan schauf wie wieda. Oba wie aus Vodasch, onse Oppgow, dee es werkjlich, daut wie sellen daut Evangelium rutbrinjen. En Matäus Kapitel 28, Varsch 18, dee, ekj jleew, jie sent aule bekaunt doamet, bloos doa woat weinich jedonen met. Un doa sajcht et, daut es dit. Un Jesus säd to an: "Mie es aule Jewault jejäft em Himmel un uk opp de Ieed, uk opp de Ieed. Dan got nu no de Velkja von de Welt un moakt an to Lieelinja un deept an en dän Nomen von dän Voda, von dän Sän un von dän Heiljen Jeist. Lieet an aules to doonen, waut ekj junt befolen hab. Un velot junt doaropp, ekj sie emma bie junt bat dem Enj von de Welt." Soo, wan wie ons doaropp veloten kjennen, hee es emma bie ons bat dem Enj von de Welt. Waut es daut, waut ons Vodasch trigjhoolen deit? Wuarom doo wie onsen Voda em Himmel nich mea vetruen? Ekj räd aula von mie. Eenjemol jeit mie soo: "Wuarom? Wuarom ekj?" Oba ekj haud dän Roop. Wan Gott mie mol de Hal wiesen deed em Droom, von doa sie ekj noch emma voll jewast von Mission doonen. Wie haben 13 Joa doa mank de Indiauna jeschauft. Wie haben doa bie 500 Stekj, waut en onse Kjoakj fein aunkamen. Jeweenlich sent dee doa, eenjemol mea, eenjemol weinja. Un de Testigos von doa, de Zeugen von doa, daut es, daut sent Pancho un Sila Thiessen. See foaren noch mol met ons un halpen ons doa met de Kjinja un aules en de Staut, met Sindachschool un aules wieda. Un wie schaufen bloos wieda. Aus Voda em Heim, doo ekj onse Kjinja foaken sea väl vemissen, daut ekj doa. Oba ekj sie uk sea brow met onse Kjinja. Daut see sent uk Vodasch un daut see äare Kjinja uk belieren doonen. Waut ekj sea veräakjnen doo, daut onse Junges, dee horchen noch mol no mie. Ekj saj emma: "Belieet june Kjinja soo, daut aundre Menschen dee uk jleichen kjennen. Nich daut bloos jie dee jleichen." Ekj hab onse Kjinja soo belieet, daut aundre Lied dee jleichen dee uk. Wan daut nich wia, Jackie wudd hia nich jestonen, jesungen haben vondoag. Jackie, hab ekj emma jesajcht, hee wudd noch mol sea huach komen un sinjen ooda prädjen, waut emma. Wia een kjliena Jung, dan fruach ekj dän noch mol: "Waut es diene Oppgow, wan du groot best?" "Ekj well noch mol een Prädja sennen," säd hee. Un wie aus Vodasch, wie haben werkjlich de Oppgow, onse Kjinja auntospornen, no ne feine School to schekjen. Onse Kjinja haben feine School jehaut. Daut es wuarom ekj aus Voda mie nich een kjlien bät schämen doo, onse Kjinja gonen Rot froagen. Met de School, waut ekj jehaut hab, ekj kunn sea weinich. Von Technologie weet ekj sea, sea weinich. Ekj mott mannichmol, wia eene Hacienda-Jeschicht un waut emma, schämt mie nich een kjlien bät no onse Kjinja to gonen un froagen no Rot. Un ekj aus Voda, wan ekj mie wudd schämen fa onse Kjinja, waut wudd daut dan jäwen? Ekj aus Voda saul mie nich schämen met onse Kjinja. Un ekj saul mie uk nich schämen, dee no Rot froagen. Ekj saul werkjlich, wan ekj no de Bibel gonen doo, en de Korinta, doa steit et eenmol, woo wie sellen aus Vodasch sennen. Un wie kjennen goode Vodasch sennen, oba wie motten ons doa nenn äwen, wie motten ons doa nenn lieren, wudd ekj leewa sajen. Krakjt es en Lukas Kapitel 15, waut jeft daut doa? De jinjsta Sän, dee wia nich tofräd tus. Dee wia never tofräd. Soo lang waut dee no sien Voda jinkj un säd: "Mien Hab un Goot, de jinjsta Sän, jeff mie daut. Ekj well veloten." Un wan hee sien Hab un Goot ieescht haud, waut deed hee? Hee veleet. Hee veleet Heim. Un vemacheld aules, waut hee haud. Un to gooda Latst, wua end hee opp? Opp eene Schwiensfoarm. Un wan hee opp eene Schwiensfoarm wia, doa funk et aun, eene Knauperie to jäwen. Dan funk hee aun trigj to denkjen: "Wua es mien Hab un Goot jebläwen?" Un dan sajcht hee äwen: "Mien Voda haft väl mea Broot un Oabeida, aus wie fa hia brucken. Un waut doo ekj hia? Ekj ät von de Schluwen, waut de Schwien äwaloten doonen. Ekj kom hia om." De veloarne Sän, dee must omwenjen un trigj nom Voda gonen. Wie aus Vodasch, wie sent eenjemol too huachmootich, wan wie daut seenen, wie gonen orrajcht. Toom omwenjen gonen, wada no dän rajchten Wajch. Ekj sie eena von dee. Daut es nich leicht, wan eena daut sitt, hia hab ekj orrajcht jedonen, daut tootostonen. Especially to eenem siene Kjinja. Oba ekj aus Voda saul toostonen, wua ekj orrajcht jedonen hab. Wan dis veloarne Sän trigjkomen deed, waut deed de Voda? Schacht hee dän? Neem hee dän väa? Lieed hee dän nu aun? No. Dee haud bie sikj selfst väl jelieet. Dee haud et jelieet, daut hee haud tus daut bloos sea väl bäta. Daut hee haud eenen gooden Voda. Hee haud eenen gooden Voda em Himmel. Hee haud eenen physischen Voda. Un hee haud et sea goot tus. Soo, dee jinkj trigj no Hus un säd to sienen Voda: "Ekj sie daut nich mol wieet, dien Sän to sennen. Wiels ekj hab jäajen die, uk jäajen Gott jesindicht." Waut deed de Voda? Dee foot dän om un wia am goot un: "Du best welkom." Doo wie aus Vodasch daut uk soo? Ooda näm wie ieescht daut Belt un dan: "Nu jeft et ieescht mol"? Ekj wia een soon Voda, waut soo väl jedonen haft. Oba ekj saj met onse Junges: "Aul daut, waut ekj hab orrajcht jedonen, lieet von daut, daut jie daut nich uk woaren orrajcht doonen. Un vejäft mie, wua ekj jefält hab." Dee kjikjen sikj aula schaftich aun un sajen soo: "Daut es vejäft." Un dee steit too, daut hee haft orrajcht jedonen. Vodasch, sajcht niemols nich to june Junges, daut jie derwen nich om Vejäwunk froagen. Wie wellen onse Kjinja daut lieren, om Vejäwunk froagen. Un daut es uk ons Väarajcht, wiels Gott haft ons de Kjinja jeschonken. 19 Grootkjinja, waut wie haben, un twee steit noch em Komen, ekj frei mie doafäa. Un ekj frei mie doafäa, daut wie kjennen aus Elren oppstonen un stonen en fa onse Kjinja. Onse Kjinja sent sea väl wieet. June Kjinja sent sea väl wieet. Vodasch, jie sent aula sea väl wieet. Rein aula. Aus wudd Gott ons hia nich haben, fa eent, fa ekj haft ons hia. Un daut es uk, wua wie en Gott ons haft Kjinja jejäft. Hee haft ons dee jeschonken, seenen, waut wie woaren doonen met an. Un dis veloarne Sän, wan dee veloten deed, de Voda, dee bäd fa dän. Dee schald nich äwa dän. Dee jeef dän sien Hab un Goot: "Wan du werkjlich jleefst, daut du rajcht deist, dan go." Oba hee bäd fa dän. Un wan dee trigj kjeem, dan wort de Fast utjereet. Wan von onse Menschen mol wäa velat un dee kjemt wada trigj, doo wie fa dän een Fast utreeden? Ooda doo wie schellen? Doo wie dän unjarechten? Ooda moak wie dän Moot? Ooda kjrie wie noch een Moot, jo? Mien Vetruen es, daut wie woaren wellen haben, daut dee sellen emma mootja woaren. Wie kjennen nich onse Kjinja bloos aus Vodasch dee unja däm Strank haben. Ekj hab sea väl derchjeputscht jekjräajen. Ekj hia von een von jieda Häw haud een Zoll jewossen, ekj wia nich, ekj wia emma een bät dikja von jieda Häw. Oba anyway, well wie daut em Denkj hoolen, daut wie sent Vodasch, wie sent jeistliche Vodasch tus un wie wellen sea hia to väaren wajch komen met aules, waut wie kjennen, daut wie aus goode Vodasch bliewen un Gott deenen, doa wua wie kjennen. Daut Evangelium rutbrinjen, doa wua wie kjennen. Daut es daut wieet, porque de Tiet es kort. Daut es waut doa, daut wie motten rutgonen. Daut es nich een Wellen. De Bibel sajcht, jie motten rutgonen. Daut saj nich ekj, oba de Heilje Schreft sajcht daut. Toom Schluss, 1. Korinta 15, 58 sajcht: "Doawäajen, miene leewe Breeda, stot faust, lot junt nich omschmieten. Nämt emma too en june Oabeit fa dän Harn. Denkjt doaraun, daut june Oabeit von onsen Harn nich vejäfs es." Well wie doaraun denkjen, waut wie fa Gott doonen, daut woat nich vejäfs sennen. Doa woat eene Beloonunk komen doafäa. Wie foaren väle Stunden to onse Mission. 7 Stunden eenen Wajch, 7 Stunden trigj. Doa noch mea Tiet spenden, dan es de Tiet wajch. Ekj wensch junt Gott sienen Säajen. Un wie wellen mootich sennen, wieda wajch to komen aus Vodasch. Un wie wellen ieescht stonen aus Voda un uk aus Mana. Opp iernst aus Mana. Amen. Daut näakjste woa wie Peter Thiessen haben. Peter Thiessen es een Ehemaun, hee es een Voda, hee es een Voda to dree Säns, eena es 7 Joa oolt, eena 8 Joa oolt, eena 10 Joa oolt. Hee es een Jeschaftsmaun, haft een Deel Enfluss en dise gaunze Jäajent, hee haft een Enfluss en sien ieejnet Heim, haft een gooden Enfluss en onse Kjoakj, en de Kjinjakjoakj, mank de Junges un mank de Kjinja, un hee woat een Wuat brinjen. Peter Thiessen. Soo, de ieeschte Service, dee wia bloos toom Oppwoamen. Soo, nu es et voda, soo, nu hoolt junt faust. Miene Frind sent hia väaren, un jie stellen mie, Jugend, sieekjt junt soone Frind, waut en de väaschte Benkj sett, wan jie hia bowen sent. Waut sent dee, waut jie wellen haben? Miene schmocke Fru es hia, toom mie unjastetten. Un ekj sie een sea browa Dad, een browa Maun, wiels ekj hab väl toom fa brow sennen. Un ekj sie mie secha, jie aus Mana, waut hia sent, haben uk de schmockste Fru un de schmockste Kjinja. Soo, vondoag es Father's Day un wie wellen von Vodasch räden. Ekj sie nu en de Tiet, wua ekj Kjinja hab, waut väl spälen, väl Tiet wellen met mie, väl Motorcycle foaren, väl Ball spälen, väl veschiednet doonen. Ekj kom schia nich mea met. En dise Wäakj, wiels ekj hia aun miene Vetal aunfunk to schaufen, miene Kjinja wullen haben, wie wullen hupsen. Em Hupsbad, wua daut bloos nopp un rauf un nopp un rauf jeit. Un ekj haud nich soo rajcht Tiet. Un ekj kjikjt soo, dee spälen deeden un foll mie soo bie, weetst waut? Ekj well vondoag von een Hupsbad räden. Daut Läwen es ea noch soo aus een Hupsbad. Je mea Wicht wie haben, je mea Wicht wie packen, waut ekj hia veleicht em Buck. Wan du em Hupsbad hupsen deist, je schwanda es daut nopp to komen, daut brukt mea Krauft von daut Hupsbad auftokomen. Daut kjemt oba leichta rauf, wäajen daut es mea Wicht. Daut es een Dinkj, daut nant sikj gravity. Daut es nich een werkjlich een dietschet Wuat fa daut, oba daut es waut, waut die rauf ritt. Soo, je mea Wicht du hast, je mea du metdrajchst, je dolla ritt die daut rauf. Je dolla motst du schaufen, daut du no Hecht kjemst. Daut brukt mea Krauft, daut brukt mea effort, no Hecht to komen. Je dolla du pullst, je hecha kjemst du. Soo, nu woa wie doa mol een kjlien bät von räden, woo daut en ons jeistlichet Läwen schaufen deit. Je dichta bie du bie de Ieed best, je stoakja es gravity. Je wieda auf du von de Ieed kjemst, je weinja haft de Ieed, de Gravidad von de Ieed Krauft aun die. Dee ritt weinja. Soo, du wurscht veleicht sajen, je wieda auf du von de Ieed best, woat daut leichta sennen. Soo, wan du en space best, dan wudden see sajen, wie zero gravity, wäajen de Menschen, dee float in space, right? Un oba daut stemt nich gaunz. Ekj hab mie daut beläsen un daut sajcht, gravity es väl weinja, obviously, je wieda auf du best, oba daut kjemt niemols bat een Punkt, wua daut null es. Niemols. Soo, daut es emma een Wesen, waut ons ritt, waut ons rauf trakjen deit no de Ieed. Ekj haud daut never, jie weeten mie, woo daut wichtich, ekj docht soo, wow. Soo, wan wie nu mol een bät nokjikjen aus from a spiritual standpoint, em christlichen Wajch nokjikjen, daut es uk soo. Soo wie Mana besonda, wua well wie han? Wie wellen nopp. Wie wellen hecht. Wie schaufen toom mea han. Mea Jelt han, mea em Wieet komen, wieda han komen. Wie wellen hecht komen. Daut es, wua wie schaufen. Wie schaufen too sea eenje Doag, wäajen wie wellen wua han komen. Brukt väl effort, väl Krauft, no hecht to komen. Oba je mea wie ons opploden doonen, je mea Wicht wie packen, je mea Dinja wie ons oppladen doonen, Stress, waut emma fa Trubbels wie en ons Oabeitsläwen han, kjennen bie Depression komen, anger, daut wie doll sent, daut wie veleicht even noch een bät corruptos woaren, negativ, pessimistisch. Wie loden emma mea Dinja opp ons opp. Un je dolla ritt daut no de Ieed. De Welt ritt ons stoakja rauf, wan wie packen mea Jewicht. Okay, so, wan wie daut auflajen doonen, wan wie de Jewicht auflajen doonen, wie woaren leichta, je weinja ritt daut, un je wieda no Hecht wie komen. Em Jeistlichen. Je wieda no Hecht wie komen no Gott, je wieda auf von de Ieed un je noda no am, je weinja haft daut ne Macht aun ons. Ekj weet nich, wäa von junt aula noch een Voda haft ooda een Groospapa haft. Ekj hab nich daut Väarajcht, daut ekj een Voda mea hab. Mien Voda es aul bie 8 Joa wajch. Mien Schwiavoda hab ekj nu nich kjanen jelieet. Ekj hab kjeenmol Groovodasch kjanen jelieet. Nich von miene Mama un nich von miene Dad Sied. Miene Fru haft noch eene Grootmama, oba de aundre sent uk aul lang wajch. Ekj hab de Grootpapa's weinich kjanen jelieet. So, ekj hab sea weinich en mien Läwen von Groovodasch äwahaupt en mien Läwen jehaut. Ekj, mien Voda hauden nich de baste Relation. De latste Joaren haud wie aul een bät eene bätre. Oba mie es daut wichtich, wan ekj nu kjikjen doo, daut miene Kjinja eene goode Relation met äa Voda haben. Ekj jleew, wie Vodasch haben eene sea groote Veauntwuatunk. Ekj weet, daut es wichtich, daut wie wellen oppkomen. Ekj weet, daut es wichtich, daut wie wellen wohan komen, daut sell wie uk. Oba wie motten nu kjikjen, daut wie uk een Voda sent. Daut meent nich bloos, daut jie een Voda sent, wan jie haben Kjinja jemoakt. Een Voda sennen es, jie sent doa fa dee, met dee. Jie doonen läwen met dee toop. Un krakjt soo well ons Voda em Himmel een Läwen haben met ons, Tiet spenden met ons. Hee haft ons jemoakt, nich bloos daut wie auleen bliewen, oba hee well met ons derch daut Läwen gonen. En 2. Korinta 6, Varsch 18 sajcht: "Un ekj well een Voda sennen to die, un du woascht een Sän un eene Dochta sennen to mie." Spricha 4, Varsch 11 un 12 sajcht: "Un ekj well die leiden en een Wajch von Weisheit, un ekj well die leiden en een opprechten Wajch." Wan du jeist, du saust die nich vestaupen, un wan du ranst, du saust nich hanfaulen. Wan wie hanfaulen, Spricha 24, Varsch 16 sajcht: "Un wan de Jerajchte uk säwenmol faulen." Un ekj well hia een kjlien bät een Parenthesis moaken. Jerajcht, waut es dan een Jerajchta, wan dee felt? So, een Jerajchta, daut es Internet sajen daut, es eene Persoon, waut doa rajcht es ver Gott, en siene Woakjen, en sien Denkjen un en waut hee sajcht. So, daut wudd wie aul sajen, daut es een sea feina Mensch. Wuarom wudd hee faulen? Na, noch nich bloos eemol, oba säwenmol. Wan de Jerajchta uk säwenmol felt, woat hee fresch oppstonen. Woat hee fresch oppstonen. Un wan de Onjerajchta felt, dee woat nich. So, ekj well junt Moot moaken, wan wie uk sträwen no mea, wan wie sträwen no jrata woaren, wieda komen em Läwen, daut es fein, daut es jesunt, woa wie daut doonen. Fa dee, waut doa Mames sent, waut veleicht nich een Maun haben, wie wellen wieda komen, wie wellen daut Baste. Doa mott wäa Jelt vedeenen, daut wie kjennen äten. Doa mott wäa Dinja doonen, daut wie kjennen wieda komen. Wie woaren nich vejäten, een Voda to sennen. Wie woaren nich vejäten, daut, wan wie woaren sträwen, ne Tiet spenden met an, woaren see bätre Kjinja sennen. Wan wie woaren Tiet spenden met ons Voda, woa wie bätre Vodasch sennen. Wie woaren nich Angst haben, toom rannen, wiels wan wie faulen, Jesus sajcht, wie woaren fresch oppstonen. Ekj laus een Stekj trigj en, daut es opp Enjlisch, daut moakt mea Sense opp Enjlisch, oba daut sajcht: "Rise and rise again until lambs become lions." Rise and rise again until lambs become lions. Opp Dietsch wudd daut sennen: Sto opp un sto wada opp, bat Schop oppstonen aus een Leiw. Ekj weet nich, aus du een Schop best vondoag un du best opp de Flua. Oba weetst waut, opp de Flua bliewen doonen bloos de Onjerajchte. De Jerajchte, dee stonen fresch opp. Du kaust fresch oppstonen. Met Gott siene Help, met Gott siene Weisheit, wan du am doa woascht no froagen. Gott sajcht, wan du uk eemol best hanjefollen un du best wada hanjefollen un wada, un hee sajcht säwen Mol. Un ekj jleew, Gott meent säwen Mol, soo väl aus daut dan es. Du woascht fresch oppstonen. Ekj well die Moot moaken, Mana, woa wie fresch oppstonen. Woa wie oppstonen aus een Leiw dit Morjen. Woa wie stoakj sennen un oppstonen fa waut rajcht es. Met Gott bie ons bruck wie nich läajen bliewen. Välmol dankscheen. De näakjste hab wie James Blotz. James Blotz es een Ehemaun. Hee es noch nich een Voda. Hee woat boolt een Voda sennen. See räakjnen opp een Baby hia dit Joa noch. James es een Jung, een Maun, waut es derch onse Kjinjakjoakj derchjegonen. Hee wia aul, veleicht 11, 12 Joa oolt enne Kjinjakjoakj. Hee wia een von de Junges, waut de Ushers maunchmol musten gonen opp de Schulla een bät kloppen un sajen, kjlien bät stella sennen, de Kjoakj woat boolt derch sennen, un dan kjenn wie wada Spos haben. Un ekj säd daut dan, aus wie de Kjinjakjoakj aunfungen, säd daut vondoag noch emol, wie wellen onse Junges soo behaundlen enne Kjinjakjoakj, daut dee woaren emma en Leew bliewen met Jesus, daut dee nich woaren betta woaren jäajen Kjoakj, un daut see woaren met de Energie, waut see haben, lota en äa Läwen Jesus hinjaraun gonen un fa am to läwen. Vondoag es James een Jeschaftsmaun un hee jleicht to Menschen to räden, haft een Enfluss en sien Läwen un hee brukt siene Energie vondoag, om Jesus hinjaraun to gonen. Hia es James Blotz. All right. Ekj sie Pastor Jacob ieescht aul. Hee haft sikj gaunz vedocht, daut woat een aundra Mensch jewast sennen. Ekj wos opp sea fein, never en Goaschhaumel jewast, bloos fein Kjint, froag miene Elren, see sent hia. Un soo, yeah, soo aus Pastor Jacob aul säd, mien Nomen es James. Ekj sie befriet to de schmockste Fru en de Welt. Un see drajcht nu jrod ons ieeschtet Kjint, right? Un soo, wie woaren boolt een kjlienet little girlie haben. Ekj frei mie doa werkjlich sea too. Ekj jleew, wie sent sea jesäajent. Un soo, daut eensje Dinkj es, nu woaren doa twee Mejales em Hus sennen, un Mejales vetalen sea. Soo, ekj woa hia väaren bie de Jebädsgrupp sennen, ekj doa opp reed. Oba weet jie, waut ekj vondoag well doonen, es ekj well junt aus Vodasch ieren. Ekj well junt ieren fa de Oabeit, waut jie doonen. Ekj woa nu jrod een Voda woaren un ekj kjikj opp to junt aus Vodasch fa de Oabeit, waut jie doonen, wiels de Oabeit, dee lat nich leicht un ekj stal mie soo väa, dee es nich leicht. Jie jäwen foaken von june Tiet opp, om fa june Famieljes to vesorjen, wäajen Jelt ooda waut emma daut mucht sennen. Jie sent june Famielje äa Schutz, jie sent de Famielje äa Leida, jie gonen verop. Dankscheen fa daut, dankscheen fa waut jie doa en de Staut doonen, daut jie een Biespel sent to ons. Weet jie, ekj hab een sea gooda Voda, een sea gooda Dad. Mien Dad es een gooda Biespel to mie jewast, un wäajen daut kaun ekj nu uk lota een gooda Biespel sennen to onse kjliene Dochta, nä? Un weet jie, waut ekj vondoag well doonen, es ekj well von de Hinsicht han räden, daut ekj sie noch emma een Kjint to een Voda, oba ekj well uk een Voda woaren to een Kjint. Un ekj well daut Biespel hia to brucken. Waut ekj nich well doonen, es ekj well nich hia soo stonen un mie soo doonen, aus ekj weet krakjt, waut daut es, een Voda to sennen. Ekj weet nich, daut kaun lota aula endren, oba ekj hab goode Biespels en mien Läwen jehaut. Ieeschte Dinkj es, ekj well hia waut Nummasch derchgonen, waut Statistics. Dise Nummasch, dee sent von de States jenomen worden, see haben väle Studios jehaut, un derch daut sent see no dise Nummasch jekomen. Eent ut vea Kjinja wonen onen Voda en äa Heim. Eent ut vea. Soo daut sent 25% von Kjinja en de States haben kjeen Voda. Dit kaun sennen, daut de Voda es jestorwen. Dit kaun sennen, daut de Voda es wajchjerant. Dit kaun uk sennen, daut de Elren sent uteneen jegonen. Oba eent ut vea. Jugend sent säwen mol more likely om en seksuelle Aktivität to sennen, wan doa kjeen Voda en äa Heim es. 63% von Jugend, waut sikj selfst äa Läwen nämen doonen, es wäajen see haben kjeen Voda en äa Heim. 71% von Kjinja, waut doa en de Staut ut de Huachschool rutfaulen doonen, es wäajen doa es kjeen Voda em Heim. 75% von de Jugend, waut doa en de veschiedne Jefenkjnisse sent en de States, es wäajen doa es kjeen Voda em Heim. Kjinja sent 279% more likely daut see woaren en Drugs vejeft sennen un sent twee veschiedne Dinja, wan doa kjeen Voda em Heim es. Un aun de aundre Sied, Kjinja, dee sent väl bäta en soziale Environments, met Menschen toop sennen un soo wieda, wan doa een Voda es. Un Kjinja sent uk derchschnittlich bäta en de School, bäta academically, met de Lierasch un aules. Soo, Vodasch, hia kjenn jie seenen, woo wichtich jie to june Kjinja sent. Soo, dankscheen fa waut jie doonen fa june Kjinja. Waut ekj nu well doonen, es, ekj well een poa Qualitäten ernanen, waut ekj jleew, mien Dad mie jewäsen haft, waut daut meent, een Voda to sennen, un uk lota, waut ekj well miene kjliene Dochta bewiesen. Weet jie, Vodasch, jie sent de Provider un de Protector. Jie vesorjen fa june Famieljes un jie sent uk june Famielje äa Schutz. Jie vesorjen, daut june Famielje woat een Tus haben. Nich bloos een Hus, oba een Tus, wua de Famielje kaun toop sennen, jie kjennen eene goode Tiet toop haben, un see kjennen sikj doa relaxen un see feelen sikj safe. Jie sent de Grunt, opp waut de Famielje sikj buen deit. Jie vesorjen, daut jie woaren Tiet haben met de Kjinja un uk met de Fru. Doa mott Tiet sennen aus Voda. Jie vesorjen, daut doa en de Staut woat Äten oppem Desch sennen. Jie vesorjen en dän finanziellen Wajch. Un weet jie, jie vesorjen noch väle veschiedne Wäaj, waut ekj noch nich mol weet, oba ekj boolt woa experiencing. Un jie sent uk june Famielje äa Schutz. Weet jie, ekj saj daut eenjemol, daut de Kjinja, dee gonen ieescht von dän Wajch, nich? Un doa en de Staut foaren foat, un doamet jeit de Dad doa en de Staut han un sajcht: "Hey, komm hia en de Staut. Du saust nich doa gonen." Wan de Kjinja, dee weeten nich, en waut fa eene Jefoa, en waut fa eene Loag see sikj stalen doonen. Oba de Dad, dee jeit verop, dee sajcht: "Komm trigj, doa en de Staut kjenn wie nich hangonen." Wan doa en de Staut Hunj woaren sennen, doa sent veschiedne Dinja, oba du deist diene Famielje schutzen. Oba nich bloos daut, nich bloos em Physischen. Oba du deist diene Famielje uk en faulsche Lieren schutzen. De Lieren, waut dise Welt nu jrod soo normal moakt hia. Maun kaun Fru woaren, Fru kaun Maun woaren, daut es aules toop derchjemischt. Du aus Voda steist verop un du sajchst: "Nä, dit kaun hia en de Staut nich nenn, dit kaun nich no miene Famielje." Dankscheen fa de Schutz sennen fa diene Kjinja. Weet jie, dee Dinja doonen, dee jäwen diene Kjinja een sense of belonging. Daut see feelen sikj, daut see jehieren. See jehieren to de Famielje, see jehieren to wua see sent. See feelen sikj safe. Wan Dad hia en de Staut es, dan woat mie aul nuscht woaren. Un weet jie, see lieren uk die to vetruen. See lieren sikj selfst dolla to vetruen. Self-confidence. Ekj läs een Stekj trigj eene Jeschicht von een Voda, dee haft siene kjliene Famielje. Un dis Voda siene kjliene Dochta, dee woat opp eemol krank. Un soo see foaren em Hospital. Un jie weeten, woat schlajchta un schlajchta, bat de Dokta ieescht sajcht: "Okay, wie woaren motten diene kjliene Dochta een bone marrow transplant jäwen. See kaun nich wieda läwen onen disen Transplante." Un soo see moaken äare Studios, un dis Dad woat en, daut hee kaun daut jäwen. Un soo hee deit daut en een Uagenblekj, nich? Hee sajcht: "Jo, waut emma ekj bruck sennen, ekj well daut nu fuaz doonen, daut miene kjliene Dochta kaun jesunt woaren." Un daut schauft, de Dochta, dee veholt sikj, see woat jesunt. Een poa Moonat lota rant see sikj aul aulawäajen wada rom un sett opp Daddy siene Schoot, nich? Oba dan passieet daut, daut de Dad krank woat, un nu kaun hee goanich jesunt woaren, wiels hee haft too väl von daut jejäft. Un dis Dad, dee storft, oba weet jie, hee storf met Freid un met Fräd. Wiels hee haud vesorcht fa siene kjliene Dochta, wan ar daut fälen deed. Daut näakjste Dinkj es, jie aus Vodasch sent onse Liera un onse Diszipliniera. Liera un Beliera. Spricha 22, Varsch 6 sajcht et dit: "Lia een Kjint dän rajchten Wajch gonen, dan woat hee uk doabie bliewen, wan hee oolt woat." Aul de Dinja, waut mien Dad mie jelieet haft aus kjliena Jung, kaun ekj nu utläwen. Weet jie, ieescht säd hee aul, daut hee kjrieech Jebaks un dan wort et een kjlien bät dikja. Ekj kjrieech Jebaks un dan wort et bloos hecha un hecha, nä? Een Tol opp eemol, kjenn jie daut uträakjnen. Oba weet jie, jie lieren june Kjinja sikj selfst to leewen. Jie lieren june Kjinja sikj to respakjten, aundre to respakjten. deemootich to sennen, Gott to leewen, Menschen to deenen. Jie lieren june Kjinja oba uk daut Läwen to jeneeten, scheen gonen to haben, to lachen, met Menschen toop sennen. Un jie lieren june Kjinja jettliche Wieeten. Doa sent veschiedne Dinja, waut jie aus Vodasch june Kjinja lieren doonen, ons lieren doonen. Dankscheen fa daut. Spricha 3, Varsch 11 un 12 sajcht et dit: Mien Kjint, veacht daut nich, wan de Har die belieet, un sie nich onjeduldich, wan hee die vemont. Wäm de Har goot es, däm belieet hee, soo aus een Voda sien Kjint deit, to däm hee sikj freit. Soo, jie belieren june Kjinja, toom an wiesen, daut doa es Autoritäet. See motten Autoritäet unjadonen sennen. Un weet jie, daut es wichtich, wiels lota, wan een Kjint ieescht een Jeschaft haft, eene Oabeit haft, doa es emma eene Autoritäet, een Gobierno, irjentwaut, waut see motten unjadonen sennen. Toom de valores werkjlich en et nämen. Jie doonen an belieren, toom an rajcht opptrakjen. Un toom an wiesen, daut jieda Dinkj, waut see doonen, haft eene Konsequenz. Wan see rajcht doonen, dan kjrieen see waut Goodet. Wan see schlajcht doonen, dan kjrieen see waut Schlajchtet, right? Wiels soo deit ons daut Läwen uk behaundlen. Un soo sent dee Wieeten, sent soo wichtich, wan wie ieescht en Ella han, wua ekj hia en dit sto, un ekj kjikj trigj, no waut mien Dad mie jelieet haft, ekj sie eefach dankboa fa jiedet Mol, waut ekj een kjlien bät met een Bell kjrieech. Wiels daut haft mie jebrocht, waut wua ekj sie. Un weet jie, jie belieren june Kjinja, toom äa redirigieren. Wan see no Rubio gonen doonen un jie sajen, see sellen no Cuauhtémoc, dan saj jie nich doahan gonen, oba jie gonen de aundre Wajch. Un toom toomoaken, ekj well junt bloos werkjlich bedanken, Vodasch. Dankscheen fa de Tiet, waut jie investieren doonen en june Kjinja. Dankscheen fa daut Biespel sennen to Mana soo aus ekj, waut doa groot woaren Kjinja han. Wie kjikjen opp no junt. Un ekj jleew uk, daut wie sellen erkjanen, daut doa sent waut Mames, waut hia en de grootste Roll han von Mom un Dad. Dankscheen fa daut doonen. Weet jie, soo aus hia erwähnt woat, Gott well de Voda sennen. Gott well de Voda to junt sennen, to june Kjinja. Un uk dankscheen to de Mana, waut doa nu groot Vodasch sent, to aul de Kjinja, waut nich Dads han. Soo aus Stuf Wiepel säd, hee es een Voda to väle Kjinja doa en de Staut en de Boy. Dankscheen doafäa. Hat een jesäajenden Sindach. Dan, well jie please oppstonen. Dit es eene besondre Tiet. Ekj wudd froagen, daut jie nich rutgonen, blieft krakjt doa stell, wua jie sent. Wan ekj well junt en een Jebäd leiden, un wie wellen bloos ver ons himlischen Voda komen. Wie komen to die, himlische Voda, un ieeschtens, dankscheen, daut wie kjennen die Voda nanen, ons himlischa Voda. Dankscheen doafäa. Du nanst ons Säns un Dochta. Du west eene Jemeenschoft haben met ons, krakjt soo aus waut wie wellen met onse Kjinja haben. Maunchmol sent wie jlikjjeltich un wie kjikjen doa verbie, bie daut Vehältnis, waut du soo jieren west met ons haben. Wie komen nu bloos to die un sajen, jeff ons Krauft, jeff ons Ensecht, jeff ons Weisheit, onse Kjinja to lieren, onse Kjinja to leiden, onse Famielje to leiden. Oba äwaraul, daut wie ons selfst woaren goot leiden un en Jemeenschoft bliewen met die, soo aus du west met ons haben. Ekj dank die fa aul de Mana, waut hia sent, de Dads, waut hia sent, de Single Moms, de Mamas, waut uk de Oabeit doonen von een Dad nu krakjt. Ekj froag bloos, Gott, daut du an woascht säajnen un Weisheit jäwen, daut see woaren dee sennen, waut woat beschitzen, waut woat leiden, waut woat oppstonen fa waut rajcht es. Dankscheen doafäa. Dankscheen, Gott, daut du hast dän Wajch opjemoakt, daut wie kjennen die Voda nanen. Du hast uk een Sän, Jesus, du hast dän, du schekjst dän rauf, fa onse Sind to stoawen, muakst dän Wajch op, daut wie kjennen frie sennen un wie kjennen de Hopninj haben, wie haben de Tookunft, die to seenen em Himmel. Dankscheen, dankscheen doafäa, fa daut doonen. Wie lowen die, wie priesen die, wie danken die, wie froagen bloos, jeff ons Ensecht un Weisheit, verop to gonen, aus browe Mana, soo aus waut du ons jeroopt hast to doonen. Dankscheen, Jesus, doafäa. Amen. Amen. So, de Prayer Team, dee es hia väaren, dee woat fa junt bäden. Wan irjent waut es, waut wie kjennen fa junt bäden. Un en de Väaleef, doa sent kjliene Coca-Colas, daut sent kolde Coca-Colas. Fa aule Dads, goot doahan, pikjt een Coca-Cola opp, hat een jesäajenden Dach un seenen wie ons owes. dän Fräd von mie nemt, sajcht, ekj hab nich Uasoak to sinjen, dank ekj die doch. Dank ekj die doch. Wan de Stemm, waut ekj hia, bloos de Stemm es von Angst, waut de Hopninj em Hoat well vestieren, dank ekj die doch. Dank ekj die doch. Een Leet von Danksagung es mien Leet von Sieg. Fräd es mien Jewäa, ekj sto opp un ekj stried. Kjeen Läajen es em Diestren, met een Jehoa no die. Ekj frei mie em Harn. Ekj frei mie em Harn. Ekj daunz en de Scheenheit, daut Joa un Amen es fa mie. Ekj frei mie em Harn. Ekj frei mie em Harn. Ekj sinj von waut du best, wada un wada sinj ekj. Wan ekj aules velia un daut feelt sikj to lot, Hopninj es wajch un licht doot en daut Grauf, saj ekj die no. Dan saj ekj die no. Een Leet von Danksagung es mien Leet von Sieg. Fräd es mien Jewäa, ekj sto opp un ekj stried. Kjeen Läajen es em Diestren, met een Jehoa no die. Ekj frei mie em Harn. Ekj frei mie em Harn. Ekj daunz en de Scheenheit, daut Joa un Amen es fa mie. Ekj frei mie em Harn. Ekj frei mie em Harn. Ekj sinj von waut du best, wada un wada sinj ekj. De Fräd en dän Harn, de Fräd en dän Harn, de Fräd en dän Harn jeft mie Krauft. Ekj hia niemols opp, ekj hia niemols opp, nu schelt mie trigj von dien Pries. De Fräd en dän Harn, de Fräd en dän Harn, de Fräd en dän Harn jeft mie Krauft. Ekj hia niemols opp, ekj hia niemols opp, nu schelt mie trigj von dien Pries. Ekj frei mie.